trying to keep my distance. I just wanna play my cards right. It takes one false move and you'll be gone. But maybe it's alright. I can't tell if it's the right moment, but baby, anyhow, I can't hold it in anymore. 'Cause it's starting to come out. Starting to come out. I've been holding it in for too long. Yeah, it's starting to come out. Starting to come out. And I can't pretend anymore. Oh, I'm yours. Never thought I'd even try. After just one day, it's special, yeah. But there is something in your eyes. Ooh, one false move and you'll be gone. You maybe it's alright. I can't tell if it's the right moment, but baby, anyhow, I can't hold it in anymore. No, 'cause it's starting to come out. Starting to come out. I've been holding it in for too long. Yeah, it's starting to come out. Starting to come out. And I can't pretend anymore. Ooh, I'm yours. Starting to come out. Starting to come out. Starting to come out. Ooh, I'm yours. Starting to come out. Starting to come out.สวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับมาแล้วตื่นเต้นป่ะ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 นะครับโอเควันนี้อยู่กับเกม Reverse 199กับผม SunWaltz นะครับผมก็แน่นอนนะฮะวันนี้มีไลฟ์พิเศษนะครับ Mystery Box Carnival 2024นะครับผมจะไลฟ์ภายในอีกประมาณ10นาทีนะครับผมก็ยังไงก็ตามเนี่ยคิดว่าน่าจะมีอะไรเซอร์ไพรส์พวกเราอยู่นะครับคนก็อยากจะรู้ว่าในแพทช์ต่อไปนะครับจะมีอะไรนะครับที่น่าตื่นเต้นบ้างนะครับผมโหก็ค่อนข้างจะตื่นเต้นกับน้อง37น้อง6นะครับผมแหมนะคือเป็นตัวละครที่ทั้งหล่อทั้งน่ารักนะครับในแพทช์เดียวกันนะครับน่าจะเสียทรัพย์กันไม่น้อยเลยทีเดียวสำหรับในแพทหน้านี้นะครับผม 1.4 นะครับผมก่อนอื่นเลยที่ใครที่ยังไม่เคยเข้ามาดูนะครับช่องผมก็จะเป็นช่องที่ทำไลฟ์เกมเป็นส่วนใหญ่นะครับไม่ได้ทำเป็นคอนเทนต์นะครับก็แน่นอนว่าจะเห็นในช่องกันแหละว่าทำหลายๆเกมนะครับรวมถึง Reverse 199ด้วยแต่ว่าในเดือนที่ผ่านมานะครับเดือนนี้แหละนะครับงานนอกผมเยอะมากแล้วผมไม่สามารถmanage งาน manage ไม่สามารถบริหารเวลาได้นะครับผมก็เลยไม่ได้โผล่มาใน reverse เท่าไหร่นะครับแต่ว่านี่ก็มาแล้วนะครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมนะสวัสดีทุกคนนะสวัสดีคุณโชว์เก่งด้วยนะครับตามมาแต่เมื่อคืนเลยโชว์เก่งนะสวัสดีคุณดังแคทคุณนายนะครับสวัสดีเมมเบอร์ก่อนเมมเบอร์นะครับสวัสดีแก๊งกระเจี๊ยบก่อนนะครับคุณเซนพิคอลสวัสดีนะครับสวัสดีกับอ้วนนะครับสวัสดีน้องเว็บนะครับผมนะเมมเบอร์มากันไวแล้วก็มีคุณจ๋องแจ๋งคุณสโนวีนะครับคุณเมลขาประจำมาแล้วขาประจำรีเวิร์สช่องนี้มาแล้วไอแปนชาแนลสวัสดีครับสวัสดีคุณบัตเตอร์เนี่ยขาประจำจำได้สวัสดีคุณชี้นะครับเอ้ยไลฟ์ขึ้นแล้วไลฟ์ขึ้นแล้วไปเลยวะไปเลยวะไปเลยวะเฮ้ยตื่นเต้นไลฟ์มาแล้วตอนนี้คนอยากรู้ว่าน้อง6น้อง37หรือพี่6จะมาก่อนดิใช่ปะตอนนี้ผมว่าคนลุ้นกันอยู่ใครจะมาก่อนกันผมสับวันนั้นนี้ก่อนนะครับคนน่าจะลุ้นกันอยู่นะว่าใครจะมาก่อนกันมีคนในแชทเขาแกงกันไว้เยอะมากว่าพี่6อาจจะมาก่อนอะไรพี่6เอาจริงพี่6ก็หล่อพี่6ก็หล่อคนก็อยากได้เยอะนะครับหล่อเท่เหล่ท่อนะครับแต่ว่าแน่นอนว่าในแพทช์นี้ดาวเด่นของในเกมก็คือ37นะครับผมคุณเตรียมไว้เท่าไหร่แล้วคุณเตรียมไว้เท่าไหร่
คือเอาจริง P0 มันก็เล่นได้นะแต่ว่าแน่นอนว่า P3 ก็คือแบบเป็นหนึ่งในจุดที่ทำให้ความเก่งแบบของน้อง37แต่เห็นได้ชัดขึ้นเนาะพอเทร3เพราะว่าทำให้สแต็กของไอยูเรกาใช่ป่ะกับสแต็กของนางอีกอันนึงอ่ะมันขึ้นจากแม็กจาก2เป็น3นะครับซึ่งมีผลกับการเล่นในเกมค่อนข้างเยอะนะครับตื่นเต้นเนาะตื่นเต้นนะครับสี่การันตีพร้อมแล้วโหดมากโหดมากนะครับเล่นโกบอยเท่าจีนอ๋อแบบเร่งแพทใช่ไหมให้มันไปตรงโน้นใช่ไหมวันนี้หล่อปกติธรรมดาไม่มีอะไรผิดปกติแล้วครับสวัสดีคุณฮิปนาด้วยนะครับอาคาน่าจะมาตอนไหนคะเดี๋ยวรอดูนะครับติดตามแต่ว่าขอบคุณมากเลยครับภาคอยู่ครับภาคอยู่ก็วันพรุ่งนี้ก็มีทำWatch Party นะครับที่บ้านเนาะแล้วก็อาทิตย์หน้าก็มีตามปกตินะครับสวัสดีคุณเจริญสวัสดีคุณเนี่ยคุณสวัสดีนะครับสวัสดีคุณบัตเตอร์อีกครั้งหนึ่งนะ37แปะมาขนาดนี้นะครับโอ้ตื่นเต้นว่ะคือเราก็รู้แหละว่ามันจะมีอะไรมาเนาะแต่ว่าด้วยความที่ว่ามันเป็น global อะแล้วเอาตรงนะคือต้องบอกว่า Reverse 1999เนี่ยเป็นเกมหนึ่งที่ผมยังเล่นอยู่ได้เรื่อยๆอะถึงแม้ว่าผมจะบางครั้งมันจะบีซี่มากชีวิตผมมันจะบีซี่มันยุ่งมากแบบบางทีในอีเวนต์ไม่สามารถกวาดครบได้ทุกอีเวนต์อะแต่อย่างน้อยๆก็ยังรู้สึกมีส่วนร่วมกับเกมได้เราไม่รู้สึกแบบตกรถขนาดนั้นเพราะว่าแต่ละคนก็อันนี้แล้วแต่คนนะสำหรับผมคือแรงจูงใจในการเล่นเกมนี้ผมชอบเรื่องของคาแรคเตอร์ดีไซน์ชอบเพลงชอบเรื่องของกิมมิคเรื่องของธีมของเกมนะครับมันเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะไม่สามารถหาถูกเจอได้ในเกมมือถืออื่นๆนะครับใช้คำนี้ได้เลยนะไม่สามารถถูกหาได้เจอในเกมมือถืออื่นๆนะครับโดยเฉพาะการยึดอิงถึงเหล่าประวัติศาสตร์ต่างๆที่เคยเกิดขึ้นจริงนะครับบนโลกใบนี้แล้วคือพอมานั่งดูประวัติต่างๆของเหล่าอาคาน่าและอาคานิสในเกมนะครับแล้วก็โอ้เอ้ยมันรีเลทกับในโลกของเราได้ด้วยอะไรเงี้ยนะครับโอ้แต่แพทล่าสุด 1.3 นี่ก็ออกไปนู่นเลยนะไปฮินดูไปเล่นฮินดูไปเล่นดาราศาสตร์นะครับโอ้ตอนนั้นถ้าคุณดูไลฟ์ผมอยู่ในรอบที่แล้วผมซึมเลยนะตอนจบ 1.3 นี่คือแบบเกมมันเอาหนักว่ะเนื้อเรื่องเกมมันเข้มมากเลยเว้ยเข้มแบบเข้มมากๆในทุกอีเวนต์เลยนะครับแต่จะมี 1.2 นี่แหละที่อาจจะต้องไปหาดูเนื้อเรื่องแปลไทยนะครับแต่น่าจะมีช่องคนไทยทำอยู่นะผมไปนั่งดูเนื้อเรื่องเพราะว่าผมไม่ได้อ่านเนื้อเรื่องตอน 1.2 เดือน3มีเวลาเล่นอยู่นะครับอย่ารีบเอา6มาอุตส่าห์เตรียมการันตีพร้อมเลทหน้าตู้นะรูปหน้าน้องเสือขนาดนี้มีหรือจะรีบพาท่าน6มาก่อนเฮ้ยน้อง37อยู่ข้างหน้าขนาดนี้วะเราต้อง37มาก่อนแหละสวัสดีคุณวิทย์นะครับขอบคุณคุณเอฟแลนด์ด้วยนะครับผมคือก็มีงานมาเรื่อยๆครับมาเรื่อยๆใช่แต่อย่างที่บอกครับผมเพิ่งไปเป็นพิธีกรเวทีมานะครับก็ดีหน่อยวีคนี้ไม่ได้มีภาคอะไรใช้เสียงหนักๆนะครับมีสตรีมไม่เฉยก็ควบคุมการใช้เสียงตัวเองเอาเนาะเพราะว่าเหมือนเส้นเสียงยังกลับมาไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับชอบจนต้องสร้าง5 ID กดอะไรตัวเล่นหลากหลายภาคอิงในเรื่องดีสวัสดีคนหยงด้วยนะครับจริงเกมนี้เป็นเกมที่ voice actor เก่งมากคือรู้ว่าบัดเจ็ตงบของการทำเกมนี้ครับในการทำในภาษาอังกฤษมาเนี่ยสูงมากๆเลยนะเพราะว่าถ้าเราฟังจากแอคเซนต์หรือว่าสำเนียงการออกเสียงของแต่ละตัวละครเนี่ยคือตัวละครแต่ละตัวก็จะมีที่มาที่ไปใช่ไหมครับในแต่ละประเทศไม่เหมือนกันนะครับแล้วเราก็พอจะฟังสำเนียงออกได้บ้างนะครับผมไม่ได้คนที่มีความรู้อะไรเยอะขนาดนั้นแต่ฟังแล้วก็รู้สึกสำเนียงนี่มันมาจากรัสเซียสำเนียงนี่มาจาก UK อะไรแบบนี้ได้หรอปะคือเรารู้เลยอะแล้วตัวละครมันก็ตรงกับแอคเซนต์ของvoice actor นะครับที่ใช้มาในเกมนี้ครับทำให้รู้ว่าเกม Reverse 1999เป็นเกมที่ใส่ใจในเรื่องของคุณภาพคอนเทนต์ภายในเกมอย่างมากนะครับแล้วมันก็สร้างความประทับใจให้ผมได้เยอะจนที่ผมไม่คิดว่าผมจะเจอเกมอื่นที่เหมือนเกมนี้นะครับนั่นก็สิ่งที่ผมประทับใจเกมนี้ตลอดมาแล้วมันเป็นเกมที่ผมไม่ว่าผมจะยุ่งขนาดไหนผมก็ยังสนุกกับเกมนี้ได้อย่างที่บอกไปนะครับคือโอเคอาจจะถ่ายอีเวนต์ไม่ครบบ้างเลยบางอีเวนต์แต่เราอ่านเมนสตอรี่เราอ่านเมนอีเวนต์สตอรี่ใช่ไหมเราเก็บเนื้อเรื่องหลักๆเก็บอัตเตอร์ไปก็โอเคละ enjoy นะครับสนุกดีเป็นเกมที่แสนดีกับเราไม่กินเวลาเราเยอะนะครับนะฮะมี 25,000 เพชรโอ้โหเยอะมากกระต่ายรอน้อง37ได้แล้วไป6น้องซิกพี่ซิกโหเยอะมากนะครับไปเล่นแถวอินเดียแถมเรื่องให้คะแนนเป็นดาราศาสตร์ที่ใจสลายเต็ม10โอ้โหจริงๆเหมือนเอานักชาติมาพาดเลยนะใช่ผมรู้สึกว่ามันดีมากๆนะครับดีมากๆนะเล่นสักทีไม่คุณตั้มเราไม่ได้เล่นกันเรามานั่งดูสตรีมครับผมเรามานั่งดูสตรีม เรามานั่งดูสตรีมของ Official เลยครับ
อาจจะมีเล่นเล็กน้อยอาจจะริมโบสักหน่อยตอนท้ายไลฟ์นะครับผมยังไม่ได้ริมโบเลย6 วันเดี๋ยวลืมเนื่องจากการทดลองที่โดนรับเคราะห์เจสสิก้าก็เลยกลายเป็นเชนลิงใช่ไหมอ๋อโอเคเดี๋ยวผมไปลองนั่งอ่านย้อนดูนะครับวันนี้คอลเลกโตด้วยนะครับฝึกอินกับรีเวิร์สมีอยู่จริงคือแล้วประเด็นคือในเกมนี้มันใช้ภาษาใช้ศัพท์ไม่ได้เป็นศัพท์ทั่วไปในบางครั้งนะครับบางทีก็ศัพท์เฉพาะบางทีเป็นคำศัพท์ที่เราไม่เคยเจอผมก็ไม่เคยเจอแล้วผมก็ต้องไป Google หาความรู้มันแปลว่าอย่างนี้อะไรเงี้ยครับคือนั่นก็สนุกดีได้ความรู้เยอะด้วยนะครับเรื่องภาษานะครับก็จริงๆมีข่าวมานานแล้วเรื่องภาษาไทยแต่ผมคิดว่าเขาน่าจะเป็นเกมที่ทำ localization ค่อนข้างยากนะครับเพราะว่าเรื่องรายละเอียดต่างๆภายในเกมโอ้โหค่าแปลน่าจะบานเนอะวะ ค่าแปลบานแน่บอกเลยเพราะว่าคือด้วยความลึกของภาษาด้วยความลึกของความเจาะจงเฉพาะของเนื้อเรื่องครับมันทำให้การแปลน่าจะมีความเข้มข้นนะมากๆเลยแต่ว่าก็มีคนทำคอนเทนต์อยู่เยอะเหมือนกันนะครับในเพจไทยในช่อง YouTube ไทยนะครับก็รอดูนะครับว่าพวกเขาจะสรรสร้างผลงานอะไรพวกเราดูผมเล่นอย่างเดียวนะครับเล่นอย่างเดียวนะครับแล้วตัววอยคือสำเนียงจากเอเลี่ยน ไม่ใช่เขาไม่เป็นเวลาเลยเปิดมา2 ครั้งไม่กี่นาทีไวเนาะคุณเซมิแป๊บเดียวนั่นแหละครับมันก็มีช่วงที่เล่นเยอะนะก็ไม่ใช่ไม่มีแต่เราเลือกได้ไงในช่วงเวลาที่ดีที่สุดว่าเราจะเล่นตอนไหนที่มันสะดวกกับเรานะครับไปอีก2 นาทีคุณว่าไงคุณว่าใครมาเปิดตู้ดีกว่าเปิดโปรพวกคุณก่อนดีกว่าใครเปิดตู้ในแพทถัดไป 1.4 คุณคิดว่าใครมาก่อนผมเปิดโพลให้พวกคุณก่อนเปิดได้ปะวะเงินนะนี่มัน Q&A แป๊บนึงนะมันต้องเป็นโพลสิเดี๋ยวผมกดโพลให้ระหว่าง37แล้วเรา37หรือพี่6เขาเปิดโพลให้แล้วนะครับคุณว่าใครจะมาก่อนกันครับในครึ่งแรกโหวตได้ในแชทเลยนะครับโหวตได้ในแชทเลย37มาขาดต้อง37มาขาดพี่6อยู่ไหนFC พี่6อยู่ไหน FC พี่ซิกอยู่ไหนมีแต่คนเขารอน้อง3737น่ารักขนาดนี้น้องที่น่ารักขนาดนี้เป็นของคุณอีก1 นาทีใกล้ละคือผมไม่รู้จะอัดถึงพอร์ต3ได้ป่ะนะคือถ้าพอร์ต3ได้ก็พอร์ต3เถอะเพราะว่าน้องเป็น1 ในซับที่ดีที่สุดนะครับในการเล่นกับตัวละครลิมิเต็ดตัวแรกของเกมถูกไหมนั่นก็คือตัวของจิวเหนียงซี่นะครับในแพท 1.7 ใช่ป่าวะ 1.7 ป่าวะน่าจะใช่ก็คือมันเก่งมากไอตัวนั้นมัน follow up แบบตัวคือง่ายๆคือ37มันต้องไปเล่นกับพวกทีม follow up หรือแม้ก็ทีมครีเบสใช่ป่ะล่ะก็คือน้องเจียงก็คือสาดแอลกอฮอล์รัวๆน้องเจียงก็คือสาดแอลกอฮอล์รัวๆนะครับคิดว่ายังไงถ้ามีงบได้ถ้าจะเล่นน้องเจียงก็กดพอร์ต3ไว้เถอะนะครับถ้าเติมได้ก็เติมครับถ้าแผ่นนี้เนี่ยมันคือ 1.6 ใช่ไหมไม่ใช่ 1.7 ใช่ไหมน่าจะ 1.6 1.7 แหละผมลืมแต่แผ่นนี้ก็ยังไงก็จัดทั้ง2ถ้าเล่นทีมลิมิต 1.6 สวัสดีคุณ 1,300K ด้วยนะครับพี่6ต่อให้ไม่อวยก็ต้องกดปัสแท็บพี่6มันตึงนี่คือบัฟกับดิบัฟมาแล้วแชทมาแล้วเฮ้ย Keep your eyes open, my dear listeners. เฮ้ยน้องเลกู Prick up your ears. Your beloved Captain สวย Regulus is going to give you a 5-star performance today. More applause and cheers will help us make a perfect show. Nice performance, Regulus. Just keep doing what you're doing. It helps me read your number. เสียงน่ารัก What number? I thought I was here to host a show tonight. Why are we suddenly in a maths lesson? The nature of all things can be defined by math. People are no exception.
Though your response is quite interesting, it will make an excellent observation เสีย sample. งน้อง37น่ารักมากเลยอะ You know, normal people don't usually go around randomly associating people with โอ้แล้ว numbers. หลักการเป็นนี้เลกูเลย I'm นะ in a good mood tonight, so I won't argue, but I'm going to need you to work with me here. ความเวทแอปเปิล So folks, welcome to today's special program, Mystery Box Carnival Yay. Livestream Program 2024. เริ่มแล้ว Hi everyone, I'm Karina Reeves, the VA who voices Captain Regulus in ก็ Reverse คนพากย์เสียง 1999. เล Nice กู to นะ see ครับ you all again. And I'm Emily Stranges. Nice to see everyone! I voiced the character 37 in the upcoming version of Reverse in 1999. นี่ก็คนพากย์เสียง That's right, น้อง37 the new content. That's why we're here today. นะมาดูคอนเทนต์ Following ใหม่ Vertin's perspective, returning to 1929 and experiencing the onset of the Great Depression, we've been through a great adventure and encountered many interesting arcanists. A flying thief in London, a horror story at Green Lake, an adventure under the stars in India. Which story left the biggest impression on you? Of course, the exciting story of Reverse 1999 has just โอ้ begun. โอ้ my god แป๊บนึง After ปิดไมค์ version ก่อนการโจมตี 1.3 ทาง ends, หุ่นยน a ต์ brand new version will be available to everyone. Do you want to know? Don't worry, for this big news, we invited a special guest here for our program. Thank you. Allow me to introduce the upcoming new release and the first main story update since the game's launch. The Prisoner in the Cave. Prisoner in the In Cave และ version Main Story Update 1.4, the story will pick up immediately after Chapter 4 of the main story. เป็น Chapter 4 นะครับ In this special episode of Mystery Box Carnival, we will introduce the updates related to Reverse 1999 version 1.4. That's right. Plus, we prepared lots of great surprises for the players. Yep, as the first main story update for the game since its launch, it's only natural to have some special commemorative rewards. Oh, that's so cool. I can't wait to share everything with you. But first, I want to introduce you to the title of this program, Mystery Box Carnival. As you all know, Vertin's photography case is special. After meeting and partnering with a wide range of arcanists, Vertin invites everyone to enter the suitcase and join the St. Pavlov Foundation. Sounds like being in a suitcase will be a blast. Oh, it เสียง definitely น่ารัก will จนไม่อยาก be. ขัด What เลยอะ the Mystery Box Carnival is trying เสี to ยงน่ารัก convey จ to นไม่อยาก players ขัด is เสียง the เขา feeling พูด of เลยอะ celebrating in the เสียง suitcase น่ารักเกิน with อะ all the different partners you've met along the way. That's the kind of atmosphere we're going for with this big commemorative update. So, Mystery Box Carnival isn't just the name of the streaming program, but it's also a bunch of different events? Sure is. Stay tuned to our official social media platforms so you won't miss out on any of the Mystery Box Carnival events during the new version. เป็นอีเวนต์ของ So, แพท let's ใหม่นะครับ start today's program. เริ่ม First เล of ย all, do you remember when our first live stream was? It was October 25th. คือไม่ได้ไลฟ์มานาน before มาก the game นะ was ที่เพจ released, right? ตอนเกมเปิดเลยครับ Yep, that's right. นี่ไลฟ์ที่ From 2 the นะ official launch to now, we've had a total of 3 major updates, which อัปเดตใหญ่ also มา3แล้ว brought many new characters, new ตัวละครใหม่ stories, มากมาย and ในเรื่ new อง gameplay. แล้วก็เกมเพลย์ Whether ใหม่ you're a new player who's just recently started playing our game, or you're an old fan who's been supporting us from the beginning, thank you very ๆ much ขอบ for คุณ your พวกคุณ love สำหรับ and การสนับสนุน support. นะครับ So, when we're done reminiscing, let's look ahead to the upcoming release of version 1.4. Ma, In the มาดู new version of The Prisoner in the Cave, who อั will ปเดตใหม่ Vertin and her มาดู team ดีเทล meet? กันครับ And what kind of story will unfold? เนื้อเรื่องอะไรนะ We'll be teasing เนื้อ the เรื่องอะไร answers ที่ to กำลังจะ these questions in the มา scenes โผล่ให้ of เรา this ได้ดูกัน program, even in the way we're dressed. Oh, it's tough pretending not to know. Have you ever heard of the allegory of the cave? It's an idea described by the ancient Greek philosopher Plato in his work Republic. The plot of version 1.4 is a brand new story inspired by this famous concept. Perhaps you already have a rough guess of what's to come. Let's watch the new version trailer together to Hey. find out the answer. เทรลเลอร์มาครับ Here we ไป go! ฟังดูเทรลเลอร์กันเทรลเลอร์ 1.4 Your watch was telling the wrong time. Pardon me? อ้าวเวอ I ร์ติน fixed it for you. 2007. Yeah. This is the year 2007. Is it not? ปี 2007 We believe everything.
can be translated into numbers. Things are made โอ้ up of ไปโรมัน numbers, นะ and mathematics is the key to opening the gate of truth. How is this possible? You use a maths model to forecast the storm, and its results perfectly match what พ the ลังแห่งคณิต Foundation ศาสตร์ recorded. We just worked out the patterns in the number sequences. อืม Close your eyes, Vertin. Truth reveal itself to you. Truth. Timekeeper, watch out! Who broke the silence? Sanette is in detention. They're planning to sentence her to death. Those of you who agree to the death โอ้ sentence เพลง may remain seated. ผมดูครั้งแรก Who wish to commute Miss Sanetto's punishment? Put your pebble into the pot in the middle of the hole. The pure blood arcanist community. The unknown arcanum power. And the obsession with certain knowledge or identity. Sound familiar? I take not thought for needless disputes. โอ้โห คือเซตอัพตีมันมาแบบ เฮ้ยมาแล้ว ตัวละครใหม่ครับ The proof โอเค once found 37 is irrevocable. People all over the world have adopted the decimal system by น่า coincidence. รัก See? This is why. ยังสวยดูสกิลดิ The wise ones on this island used to strike the Six step. iron ingots. After years of careful arrangements and แชทบอกเป็นตัว must have เลยใช่ไหม calculations, sound became ตัวเนี้ยอย่างน้อยก็ต้อง1ตัวโอ้สกิลโคตรเท่เลยอ่ะ การเมนต์ใหม่ครับ น้องไหโอ้ลิเลียสวยมากโหดิกเกอร์โคตรหล่อ แล้วก็สวิตฮาร์ดรีรันคอร์สเก่าครับเซนจูเรกูเมนสตอรี่ใหม่คาสตอรี่ครับคาสตอรี่ของ37กับ6เกมเพลย์ใหม่ชาลีกับโอลิเวอร์ฟ็อกอ๋อเนื้อเรื่องตัวละครใช่ไหมอีเวนต์ตัวละครบอสมานี่ใช่ไหมเวอร์บอสอะใช่ปะที่แชทเคยบอกผมปะโอ้โคตรมีอะไรเล่นขึ้นเยอะแล้วเนี่ยพัซเซิลใหม่อ๋อ37คาบได้แต่6ต้องมี1ตัวนะขั้นต่ำอ๋อบอสเทคดาเมจโอเคฮะมาดิโกเซโร่ด้วยนะครับคนรอแม่เยอะจังเนาะแม่สวยสวยรวยเชิดหยิ่งแม่หัวเขียวลบอาชิเมนต์มาครับอีเวนต์ฟรีบี้ต่างๆอัตเตอร์ครับแฟลชแกตเตอร์ลิงวันเดอร์ออนเดอะโชฟผู้ฉากสวยเนาะเป็นแบบแสงแดดและชายหาดอันนี้เป็นไวเดอร์เนสใหม่ครับโอ้มาเป็นแบบโรมันของรางวัลอื่นๆโว้ยดีหลอก20โอ้โหเกมที่รักเอ้ยเมื่อกี้เลือกตัวฟรีป่ะเมื่อกี้ล็อกอินแจกแมททีเรียลแจกไอคอนตู้แอนเดลีวอยเจอร์เมลาเนียเอไนท์อุ้ยตู้ลิมิเต็ดอีกแล้วอุ้ยเกมที่เรารักว่ะ You have a mother too. Two? What are you, a dog? ขอหมับหน่อย I เป็นห see มาเปล่า everyone wearing gilt robes similar to ours. ก็ But เห็น the แล้วนะครับ new characters in the trailer don't seem to speak or act like other arcanists we've seen. Although, I think the way most arcanists speak and act is difficult for all of humankind to understand. In general, we see similar attire more often in works of art depicting ancient philosophers. So it seems these arcanists living on the island have a bit more familiarity with the classical school of thought and philosophy. ก็อยู่ใน The เกาะเนาะ prisoner in the cave tells the story of Vertin's team and their team Vertin. relationship with this mysterious group.
In ความ the สัมพันธ์กับกลุ่ม trailer, ลึกลับ we พวกนี้ also see that the buildings on this island have a simple geometric architectural style. I know. You can see it in the hall from the conflict of the story. ก็จะมีความขัดแย้ง They ใน seem to be debating teaser ด้วยนะ whether they'll kill Sonetto มีการ by ดีเบต giving มีการ her พูดคุยกัน wine. What? That straight A student Sonetto? This island is way too weird. Objectively speaking, whether it's weird or ใช่ครับ not, รีรันชุดเซนกับ is เล a กุครับ unilateral judgment that can be made from ได้เก็บ one ละ one's เก็บย้อน2ชุด perspective. แน่นอน In the eyes of the islanders, maybe เพราะตอนนั้น this ผมไม่ is ได้กดเพราะว่า completely normal. ไม่มีชุดไม่มีเลกุกับ However, เซน we จู can also learn from this that the inhabitants of the island do have a set of logic and values that is very different from the wider world. They have faith in numbers and believe that everything can be translated into numbers. They even name themselves after numbers. I am เนี่ย 37 37 and will be one of the central characters in this story. ตัวละครหลักในเรื่องนี้ So ครับ are all the หนึ่งในตัวละครหลัก arcanists that Vertin encounters in this new chapter weirdos? If I met them, I don't think we'd be on the same wavelength. But they're really different from the other arcanists I've met before. Or should I call them mathematicians? Historically, many นักคณิตศาสตร์ famous arcanists have been philosophers, theologians, mathematicians, physicians, and even naturists. พวกคณิตแบบ There เป็น is แบ a บ similar concept in the backstory of 1999, that the nature of Concept great แต่ละอย่าง mind อะ is both inquisitiveness นักดารา and ศาสต a ร์ bit of นัก unstableness. ฟิสิกส์ That are the common นักคณิตศาสตร์ characteristics of arcanists too. อาคานิตทั้งนั้นเลยนะครับ Arcanum is a broad concept that encompasses various practices, from observing and calculating celestial bodies in astrology to refining and synthesizing elements in alchemy. Even inventions like artificial somnambulism in the 19th century are rooted in mathematical discoveries and research. In Arcanum, numbers are endowed with rich meaning and power, including energy, morality, yin and yang, and the ability to predict the future. I don't get it. It's เลปูบอก okay. ไม่เก็ต Even ไม่เก็ต on กับ the ตัวเลข island, จำนวน there มาก are people who can't คือ fully สันติก็ grasp พูดถึง the ว่าตัวเลขมัน ideology มี of ผ the ลเกี่ยว school กับ of หลายๆ อย่างบ thinking. นโลกใบนี้อะไรเงี้ยนะ Take this red-headed girl, for example. Her name is Sophia, โซเฟีย and she's one of my childhood friends. She still hasn't found her own number, but she is responsible for many important affairs on the island. So, what kind of school of thought does this island practice? บนโรงเรียน Their สอนอะไร school of thought has a long history and is rumored to have originated in the 5th century BCE. ประวัติ Each ศาสตร์ยาวนาน morning, นานมากเลย the นะ Apollo rises, they recall the past and meditate on the present. Then they go for a walk in the fields, go back to the hall to listen to the lessons, and later they wash themselves and perform some physical exercise. Then they eat bread with honey for breakfast. Isn't that too late for breakfast? And way too little food. At least they could have had a cup of coffee. I'm sure they'll have to go and have a heated debate with someone else after breakfast. For the inhabitants of the island, the trivialities of the material world are meaningless. I don't really get what you mean by that either. In short, the islanders abide by the scriptures, revere numbers and philosophy above everything else. And in my free time, I spend my time on the study and exploration of truth. I thought everyone on the island liked to explore the truth. เหมือนคนในเกาะเนี่ยแสวงหาความจริง แล้วก็ใช้เวลาว่างในการค้นคว้าตลอดเว There ลา will naturally be some ideological differences. Although the island may appear to be ใช่ a ใช่คุณมิวประมาณนั้นเลย secluded utopia, they don't always move together with absolute unity. In the recent trailer, a new character called Six also ฟิสิก appeared. ส์ก็โผล่เหมือนกัน Six ในเท is เลอ a ร์ wise scholar and the leader of this island's school of thought. เป็นหัว Why หน้า does he นะ look so tired? It's not because he studied too much maths, is it? หน้าดูเหนื่อยอะ No. เรียนเรียกเยอะไปเปล่า But as the leader of the school of thought, he naturally has a difficult and very different mission from us. เจอภารกิจต่างๆ มากมายเนาะ Six spends more time on school affairs, guiding others, balancing issues, and teaching. คือซิกไปสอน I see. เป็น So สกอ it's ล่า because he works so ผู้มี much. ความรู้ Perhaps. มีชีวิตอยู่ One กับการ might think การเรียน that รู้ such a การสอน person would hardly be the choice for a leader เออ of the ใช่ใช่เขาเหมือน school. เป็นประธาน But there ประธาน truly สภา is no ของ one เกาะ who เนี่ย can do better than him. So, Six will also show his unique charm in the new story. And who is this very confident-looking guy? หน้าตา This คุ้น is 210. He is one of the most distinctive polemicists on the school. ๆ210 I think he 210 looks a เนี่ย little different from the other people on the island.
For a member of the school, he looks quite robust, like someone from ancient ค Greek นอื่นเขาดูมีความ mythology. รู้นะแต่ว่าคนนี้มันดูแบบ 210 has a spirit ความ that รู้แบบ laughs ใด at all meaningless tragedy. In this sense, he's similar to Dionysus, the god of wine, หน้า who เหมือน would toast เดียริซัส tragically and พระเจ้า often แห่ง to ไว the น์เทพแห่งไวน์ meaninglessness ใช่ of ใช่ใช่ everything. คล้ายอยู่เพราะว่ามีราเวล From that perspective, maybe he does Tông hùa look đuôi. a lot like a character who will appear in this story. You said he's like Dionysus, the god of wine, right? Is this guy really such an awesome character? I hope everyone can play the game and experience the story for themselves. Awesome. ก็เดี๋ยวไปเล่นในเกม There's a แล้ว question I've been dying to ask though. In the trailer, I hear you trailer. say that it's 2007. It's 2024. I mean, ปี isn't it 2004 weird that you and Bertin said you were in 2007? Everyone keeps saying that it's impossible to cross the year 1999 because of the storm. This will hopefully add some suspense to the plot. In the story of Chapter 5, Vertin will use this as a starting point to explore clues about the storm. Cool. I can't wait to start playing version 1.4 on February the 29th. โอ้ตื่นเต้น Before that, let's take a look at 2 new characters introduced in version 1.4. วิดีโอแนะ Let's นำตัวละคร introduce ใหม่ 37, an คาริสใหม่ intelligent ครับ young lady from the mysterious island. นี่37 Do you want me to introduce myself again? เนี่ยต้องให้ฉันแนะนำอีกครั้งกันเหรอ I will say that 37 is most certainly Nala. a clever young lady with a unique way of seeing the world. But she is also a little absent-minded, in a cute way. Ah, I can feel it. There's also a lot of footage of her in the trailer that shows her unique way of thinking. But why 37? Why not something like 35 or 36? ทำไมต้องเลข37อ่ะ 37 is a special number. เป็นเลข In พิเศษ mathematics, this number has many unique properties and Okay, got it. เลขกูบอกไม่ฟังแล้วโว้ย Yeah. คณิตศาสตร์ไม่ we ต้องอ can ธิบาย see her pursuit of beauty and truth in mathematics in the image of 37 in Insight 2. The illustration changes into one where she is wearing more Insight 2 formal ยังสวย clothes. The crown on her head appears as if it is trying to touch the geometric symbols อ๋อ floating in กำลัง the จะจับ air. ไปจับ I see some geometric objects around her. ซิมเรติกอะไร Is สักอย่าง there some deeper meaning to บน them? ท้องฟ้า You may be able to find the answer to this question in Story 1.4, so keep an eye out for it. There are also areas of skill design that portray 37 very well. อินไซด์นะ 37 has a battle mechanic called Eureka. ก็ Just เป็น like เม a คานิก flash ยู of เรกานะ insight. อืม She is a star DPS character. Her arcane skill deals mental damage and accumulates Eureka. Her inheritance is calculation of Genesis. คือแค่ไปยืนอยู่ Using ก็ได้คี incantation ดาเมจ after แล้ว Insight เมื่อเข้า 1, ต่อสู้นะ or when anแล้ว ally เพิ่มคีเลท triggers an extra action. ทูนาเม 37 จ gains Eureka. ผ่านการไล่ Why อินแคนเนชั่น haven't ติ I ดคี heard of ได้ this Eureka before? Eureka is a new mechanic. Characters with Eureka have an extra progress bar showing how much Eureka they have stored or consumed by skills. When Eureka reaches 5, 37 will automatically consume Eureka to trigger Stack an ครบ extra 5 mass attack สแต็กครบ and 5 ก็โจม deal ตีพิเศษ Genesis นะครับ damage. แล้วมีเจน Some ซิตดาเมจ extra actions triggered by allies could be Lilia's Crosswind take-up follow-up effect. It มัน seems จะเล่น that สนุกอะ 37's ตัวมันจะดูจะเล่นสนุก follow-up นะ DPS abilities really should not be underestimated. As a result, when fighting beside 37, you need to bring some math skills with you. Welcome to the world of numbers. จะเอา37เข้าไปอยู่ด้วย Insight ก็ 2 and Insight 3 increase ต้อง 37's ใช้ตัวเลขเข้ามานับนิด criticality นึง and นะ burst damage stats, further enhancing her DPS output. There's also a chance to cause her Genesis damage to be critical. In terms of 37's battle positioning and DPS abilities, she's a คือตัวมัน very ยูนิค easy มากอะ to use 37อะ DPS character. 37's arcane skill, Triangulation, deals one target mental damage to Damage enemies เป็นเท่ากับ and deals Genesis damage. เจนซิตดาเมจครับ A very simple มี 2 damage ด้วย DPS skill that suits her positioning. See? An obvious triangle. Curve mapping is another LE arcane ครับ skill. ดาเมจเวทแล้วก็มีเจน Not ซิต only can it แล้ว deal ก็จะได้ mass mental Steadiness damage ครับ and Genesis damage, ทำ but ให้ it สามารถในการ also grants ยืนดูแล sturdiness, ตัวเองได้บ้างนะครับ มี ensuring steadiness her a certain level of survivability. It seems that throwing triangles is 37's means of attack. You might say it's สามเหลี่ยม quite รัวๆ symbolic. It's โยน like สามเหลี่ยม Regulus bashing people with notes. Then, after gaining Insight 3, 37's inheritance allows a chance for all of her skills to inflict critical Genesis damage.
Her ultimate is Kingdom of Geometry, ก็บัฟ which increases the mass attack of all allies and her บัฟ own ได้ number of Genesis perception นะครับ damage, เพิ่ม as ATK well as supplementing ลดตาม her จำนวนครั้งในการโจม Eureka. ตี Used at the right time, it can trigger another follow-up mass attack. และน้องได้ enlightenment All her เพิ่ม damage ultimates are genesis buff นะครับ skills, not แล้วก็ได้ attack Eureka skills. 37's mathematical calculations can นอน provide a full range of functions. Although her ก็ ultimates คือ are เป็น not ดาเมจที่บัฟ attack เพื่อนได้ด้วยนั่นแหละ types, แล้วตัวเองก็ 37's ตี overall ทูดาเมจ DPS เป็น is คีได้ very powerful. ตีทูดาเมจ By ไม่หยุด triggering supplement in inheritance multiple times during battle, you can deal a แต่ lot สกิล of แสบตา mass attack Genesis damage. เสียบตา Now let's demonstrate how 37 works in a combat through a real battle. ใช้กับมิส This นิว time, บาเบลวะ 37's นิวบาเบล allies are Lilia and Miss New Babel. มัน Both ใช่ตัวที่มันมีตี characters can follow up provide อะแหละ 37 with extra actions. แต่บาเบลนี่ยังไม่ได้กดเลยอ่ะนี่คือยั่วให้กดบาเบลป่าวะ With Miss New แบบ Babel still in เนี่ย tournament. เธอมาเล่นกับบาเบลได้นะเธอ After รีบไปกดบาเบลเร็ว 37 casts her arcane skill, she gains ไปกด plus มิส 1 นิวบาเบล Eureka. เร็ว Lilia's extra action, which must be critical, also grants plus 1 เพราะนาง Eureka ซินา to ยีกับมิสนิวบาเบลนะครับ ตัวไหนที่มันมี follow up ได้อ่ะมันก็เล่นกับ As she reaches 37 ง่าย 5 ครับ Eureka, it triggers the passive. อ้อมทริกเกอร์พาสซีฟอ่ะ Then, ชอบ 37 ดีดนิ้วแบบ casts her ultimate again. เดี๋ยวก็ไล่ติ This results in 37 amassing yet more Eureka โอ้เสียบ and triggering the passive again. เนี่ยทริกพาสซีฟ So the damage 37 deals in battle can actually be pretty high. คือนัดเลขดาเมจของ I just saw 37 มันจะสูงได้เรื่อยๆเลยครับ ถ้าเกิดมันมีคน follow เรื่อย This number is the Genesis damage she dealt. This has been optimized in the new version and will be a bit easier to see than before. Let's take a look Ah, at another Adi. new character. Six. ๆพี่ซิกครับผม He พี่หก is an intelligence arcanist and is a resourceful support character. เป็น support In the upcoming version, we will see Six in the main story. ก็มี6ในเมนสตอรี่เหมือนกันครับ 37, Six's illustration in Insight 2 is also full of the นี่อันนี้ beauty of ภาพ math and Insight 2 นะครับ geometry. It even feels ทุก like อย่าง he จะเป็น is a geometry pathfinder who carries the รูป torch of รูปทรง mathematics ลักษณะสม forward. มาตรใช่ไหม It does feel that way. The feeling of him being a leader of the school comes across หัวหน้า very โรงเรียน well. น่ะคุณคิดว่ายังไง Then อ่ะ I think of him being a เฮียเขาเป็นหัวหน้าโรงเรียนน่ะ workaholic, and I feel a bit of a contrast. That's true. He once famously said after presiding over a meeting, "I require a moment of peace to soothe my wearied consciousness." Contrary to his cold, rational, and authoritative presence, Six is more of a detached hermit who believes in pacifism rather than being a wielder of power. Based on the duty and obligation of the number he symbolizes, and based on his love for the school, he has followed each of their most antiquated traditions to this letter. He stands taller, sees ซิก farther, ก็มีความเป็นตัว and เลขที่แบบ therefore has ส a มมาตร mission that only a ทรง Six เท่า like เทียม him แล้วก็ can fulfill. ความรักในโรงเรียนของเขา I still think that this island is full of weird people. Six is an ใช่อะ intelligent ผมว่าใช่นะ support ดูเป็น character. He perfectionist can อะ easily purify allies of their negative statuses and level Insight up หนึ่งเพิ่ม allies cap Eureka incantation stars. ตอนจบรอบได้ ยูเร Like กาถ้าเพื่อนร่วม 37, ทีม Six is also a character with มี Eureka จำนวนของ mechanism. However, บัฟ his จำนวนหนึ่งนะครับ inheritance, Counter advocator stat up หรือ of post up knowledge, makes his Eureka cap 1 point higher than other Eureka characters. พี่ His ซิก Eureka ทำดาเมจแรง automatically นะครับ ใส่ศั increases ตรูที่ when an ติดดีบัฟ ally นะ gets a certain buff. When ไอ attacking สอง a เพิ่ม target ดาเมจ that ที่ has แรงขึ้น debuffs, the damage ไอ้ he สามคือ deals increases. หลังที่ After ความสามารถ Insight ตีทำงาน 3, before the start of each ทำการ round, แปะสถานะ Six will randomly pick collect a up debuff buff from the ใส่ six ศัตรูทั้งหมด buffs in นะครับ the collection of แล้วก็ในการ buffs เริ่ม to รอบ cast on all allies. Before casting his แจก ultimate, 1 random he effect will ของ also collection of randomly buff pick นะ some เป็น collection buff debuffs ที่เขา from มี the อะ six debuffs ส่งให้เพื่อน in a collection of debuffs ก็คือเป็น to บัฟ cast on all enemies. เป็นบัฟเฟอร์กับดีบัฟเฟอร์ใน As ตัว you เดียวกัน can นะ see, พี่ซิก Six's รู้ skill สึกว่าจะไม่มี design เมคานิก has ตัว a ไหน lot มา to คล้าย do พี่ with เขาเลย the นะ number คนใน six แชท as ก็เลยบอก well. ว่ามันเป็นตัวละคร His ที่ skill discipline ควรจะมี deals ติด mass mental ติดตัวไว้ก่อน damage หนึ่ง to สักหนึ่ง enemies ตัวนะ and randomly attaches some debuffs to them. อันนี้ In สกิลหนึ่ง specific cases, ตีหมู่ตี increasing ดาเมจ his เวทนะครับ Eureka. His Eureka mechanic is the same as 37's. สุ่มนะ However, the way Six สุ่ม collection accumulated debuff ใส่ศัตรู Eureka can influence his other skill effects. สุ่มดีบัฟใส่นะครับ His other skill เมื่อ effect มียูเรกามากพอ duty จะทำการ purifies one แปะ ally จำนวน in a negative status and randomly grant a buff. เอ้ยมอบดิ If his เมื่อมี Eureka ยูเรกา reaches มาก the พอนะครับ required จะทำการ amount, มอบ it will also grant an buff extra empower incantation power 1 นะครับ incantation. This ก็บัฟ means อินแคนเพื่อนได้ it นะครับ is possible to level up to the ally's arcane skill.
His ultimate, the Revelation, is a very powerful Skill 2 one-target mental damage นี่ ultimate. ตีเป้าเดียวนะครับ When the เป็น enemy บัฟ has เป้าเดียว multiple debuffs, each debuff adds extra ultimate damage. ทำการลบ When used ดีบัฟ with Insight 3 and the สุ่ม arcane นะ skill Discipline, หลังจากนั้น max ทำการ damage สุ่ม 1 increases เอฟเฟกต์จาก dramatically. Collection of Buff ให้กับเพื่อนในทีม So, in battle, his เมื่อมียูริ ultimate ก้ามาก damage พอ can be จะทำ increased การ by มอบ adding Empower more debuffs to Incarnation เหมือนกัน enemies. Let's อันนี้ also อันติเมื่อกี้ demonstrate ไปไว the มาก battle mechanics in a real battle. เดี๋ยวรอดู Here we've selected Shaman to be the ally. Shaman is an awesome debuffer. As you can see, we've added a อัน lot ติ of รู้สึกมันเป็นดาเมจ debuffs to the ที่ค่อนข้าง enemy. แรงนะอันติค่อนข้างแรงนะครับเป้าเดี่ยว700ถ้าเกิดมีสแต็กยูเรกา6หรือมากกว่าจะกินสแต็กนะครับแล้วก็ทำการเพิ่มดาเมจใส่ทุกๆดีบัฟที่ศัตรูมีนะครับ Let's try มันจะแรง Six's มากๆนะครับ ultimate. อันติของ6แรงมาก It can deal a lot of damage to the enemy. คือง่ายๆว่าถ้าดีบัฟเกาะเป็นพืชอะแล้วพี่6อันติได้อะก็คือตัวแตกนะครับแล้วยูเรกาขึ้น6ขึ้นเยอะๆเมื่อไหร่ก็กิน6สแต็กระเบิดครับแรงมาก The scale of your soul has tilted. The balance เนี่ย needs แสบ to ตา be แจกพลังแสบตาโอ้โหโคตรแรง Whoa, that was a very clean end to the Victory's battle. pure. That's right. Six is a support character with Purify and Empower incantation abilities. ง่ายๆว่าพี่ซิกมีความสามารถ His ultimate ที่เป็น also ซัพพอร์ต has a นะครับที่มีความสามารถใน certain การลบ DPS บัฟ capability. ลบดีบัฟ He can เพื่อนเรา definitely shine บัฟ in เพื่อนเรา difficult battles. ทำดาเมจใส่ศัตรูได้แรงตามจำนวนดีบัฟ So, ศัตรูที่มี that concludes ประมาณ the นั้นนะครับ skill demonstrations ก็ for เพล the ย์สไตล์ two ไม่ new ได้เหมือน characters. กับน้อง How do you all 37 ขนาด feel นั้น about นะครับ them? เพราะ37จะเป็น As for the character story เบสกับ events follow for up กับ 37 คริใช่ไหม and 6, ส่วน they will พี่ be ซิก introduced เข้ามาเป็น separately in the first คลิน and เซอร์ second halves of the เป็น version. บัฟเฟอร์แล้วก็ Where we'll learn เป็นดาเมจ more ดีลเลอร์ about ที่ตีใส่ตัว 210 โดนดีบัฟ and เยอะๆแล้วแรงนะครับ 37's character story event revolves around อันนี้เป็นคาอีเวนต์นะครับ fear, โค้ดมาแล้วเหรอครับ providing insights ได้เลยเดี๋ยว into ผมไปดู things เดี๋ยวไว้ that แปะ happened in their childhood. นี่โค้ด The Prisoner in the Cave นะครับโค้ดใหม่มาครับผมโอ้เกมที่เรารักโค้ดนะครับ Prisoner in the Cave นะครับผมว่าแล้วผมก็เข้าไปรีดีมณบัดนาวกับเกมที่เรารักเย่ 80k ดรอปนะครับแล้วก็ถังจี้ใหญ่นะครับแล้วก็ได้เม็ดเขียวด้วย10เม็ดนะครับแล้วได้แมทอีกจำนวนหนึ่งนะครับเย่ Now we've fully introduced Game these ที่เรารัก two new characters. How eager are you for version 1.4? สวัสดีครับคุณซิดสวัสดีครับ This is the update time. For Hey. the characters in the summoning Yeah. banner, we Tô, hope tô. it will help you better prepare for the new version. 37 ก่อนปะเนี่ย 37 summon event will be 37 held ก่อน from ปะเนี่ย the version update until March 27. While the summon event for 6 will 37 be held แล้วก็ from the 6 28th of March to 37 ก่อน the 18th of April. The probability of drawing the characters 37 ก่อน 37 and 6 from the summoning banner will increase during the event. At the same time, during this mystery box carnival, the first milestone, a special summoning banner, Even summon will นะครับ open. The 6-star Have it even characters summon. gained in this summon will either be a knight, Anna Lee, Melania, Fidelis or Simon. Voyager. สุ่มได้7ครั้ง Summoning banner opens on March the 7th and closes on April the 18th. As an extra gift, it will also give 7 summon chances, มีโอกาส which ซัมมอน will be 7 ครั้ง given on separate days. During the โอ้ period, เกมที่เรารัก players only need to log in for any 7 days ก็ to คือ log in receive the 7 วัน 7 free summons. ซัมมอนได้ Mystery 7 ครั้ง Box อะ Carnival is great. I hope there'll The be first more milestone carnivals นะครับ like it in the future. But ผม wait, จองเมลาเนียแล้ว there's more. โอ้ The characters Melania, Pickles, and Diggers from version 1.1 โอ้ will เข้า also ไปอยู่ใน enter พูล the ปกติ general นะครับ summoning pool โอเค after the เมลาเนีย version พิกเกิลกับ update. ดิกเกอร์เข้าไปอยู่ในพูล Does ปก that ติ mean นะครับ I'll 3 have ตัว a นี้ chance to draw a version 1.1 character from the general summoning เยี่ยม pool? เลย Yes. Soon, more characters will be added to the general แล้วก็จะมี summoning ตัวละ pool. ครอีกหลายๆตัวนะครับ Keep จะเข้า an eye สู่ out ในตู้ for ปก them. ตินะครับที่ไม่ใช่ตู้เลดอัพ In the trailer for version 1.4, we อันนี้ showed เป็น you a การ์ few เมน of ต์ the นะครับ characters' new การ์เมนต์สวย garments. มาก Do you remember them? After the version 1.4 update, the Between Lines and Numbers series of เรื่อง garments สุ่มผม will be ต้องไปดู available ดี at เท the ล moment. โดยรวมอีกทีนึงครับ They will คือ be มันบอกว่า Lilias ล็ of อก the อิน Art of Distress ล็อกอินได้เราได้ Figures สุ่มฟรี another วันละครั้งอะครับ แต่ผมไม่ The แน่ใจว่า Raw มันจะยังไง Jukebox-themed garment, Sweethearts, เดี๋ยวเราไปดู The ดีเทลเต็มเดี๋ยว Preaching ครับ of Venus, and the event's free garment, The Sources and Tinamies, which will be available in the shop for a limited time.
การเม้นสวยจัด Like the รอบ clothes นี้ we wear. เหมา The theme of these garments is related to geometry. Additionally, in this version, the garments sold at the bank and raw jukebox themed garments will have new garment skill effects added to them. Yes, the theme of these garments in this issue is centered around the Island คือ Academy. ธีมในการเม้นเซตนี้ก็จะเกี่ยวกับในเกาะนะครับที่เกี่ยวข้องกับเนื้อเรื่องในเวอร์ชันนี้นะครับ Let's watch. นี่ไงโอ้สวย อันนี้ต้องมีเลียเนี่ยการเม้นเลียของต้องมีปะวะของต้องมีปะวะโอ้โหเลียของฉันผมปั้นแล้วผมไว้ปั้นเลยเดี๋ยวปั้นเลยการเม้นดีจัดโอ้โหการเม้นโคตรดีอันนี้เลียเป็นอัศวินเลยแล้วก็จะมีดิกเกอร์ป่ะอีกอันหนึ่ง In this issue's themed garments, Lilia's garments are inspired by the fencing teacher. ใช่ไหมครับว่า The สวย whole เกิน garment ลิเลีย relies การ on เป็น the ลิเลียนี่ precision คือแบบ flow of fencing for โอ้ shit inspiration and design. ใช่ต้องเสียเกิน Every step, attack, and defense เนี่ย is มีเอฟ based เฟกต์ on พิ a เศษด้วยนะครับ well-calculated route. Also, Digger's แล้วก็ garment, ดิกเกอร์ครับ another ผม assumption, will be available at the bank. Does it say no ส maths กิน behind ขาย it? นะดิกเกอร์ I กับ think I ลิ see เลีย him นะครับ in a new light now. Also, here's the rebellious math teacher Diggers displaying his reconstructed geometry to create a projection that contains ถ้าจะตามคุณเร็ว many เลยครับ piano ไอ้ curves. ที่ล็อกอิน1สุ่มฟรี1ครั้ง7วันอ่ะมันจะเป็นตู้แยกนะครับ ไม่ใช่ตู้ Sweetheart's แบนเนอร์ garment, อี the เวนต์นะครับ preaching เป็น Venus, ตู้ will พิเศษ also be rolled out in the new version. True The to her Sweetheart name, she is a demure and โอ้สวยเกิ contemplative นอ่ะ art ส teacher กิน on this การ island, เม้นสวยเกินแผ่นเนี้ย symbolizing supreme aesthetics. Wow, she looks like a goddess. เหมือนเป็นเทพีเลย Versace's garment, อันนี้เป็น Antinomi's, ลาซอสนะครับน้อง is ไห also very cute. You can get it for free in the 37 มาก่อนครับ UTTV 37 มาก่อนครับคุณไอ้ It is a design from the early 20th century academy. A source is standing on the ถ้าเรียงตามใน Carnival เมื่อกี้ stairs, ที่ exploring น้อง the giant 37 บอก castle กับน้อง of เลกุคือ mathematics. 37 ก่อนนะครับ The Carnival on the Pitch อันนี้ series skins รีรั released น in นะครับ event version, the ของแพท theft of the Rimmet Cup, Rimmet and Cup นะครับ Centurion and Regulus's special garments ก็จะ will สวย be นะทั้งคู่ returning เลย for a limited time เสีย in ซับ version จัด 1.4. แล้วมันมาทั้ง If you 4 ตัว miss ฮัล these โหล themed การเป็น 4 ตัวที่สวย or มาก if you're new to the game, ฮัลโหล this เก will ม be a great opportunity ปล้น to ตัง get ค์เหรอ them. Also, the new ปล้น version ตัง will ค์เหรอ have effects added to Carnival on สวยหมดเลย the ไง Pitch series skins. Take เอ a อ look. อย่างน้อยต้องมี3อันน่ะอย่างน้อยต้องมี3ตัวเนี่ยดูดิฮัลโหลปล้นตังค์กูเหรอโอ้แล้วคือของเซนจูคือแบบเซ็กซี่มากอะฮอตสุดๆโอ้มันจะแบบเป็นกุหลาบนะครับเนี่ยน้องเลโก้วิชวลเปลี่ยนแหละเติมวิชวลขึ้นมาน่ารักส่งน้องไปเชียร์บอลโอ้ Dun dun dun! Now Hey. for the big treats. แล้วก็ In honor of this mystery มี box สิ่งที่จะมอบให้คุณ Reverse Mystery box 1999 has prepared a series of events. เนี่ยมีซีรีส์อีเวนต์อะไรบางอย่างที่จะเป็นเซอร์ไพรส์ให้กับพวก What คุณ would some of these be? Maybe a commemorative reward อะไร or เอ่ย Of Right, course there is ơi. such a reward. This is the first major update to the story since the game went ก็ใน live. ความว่าเป็น So our new version Major update update will ใหญ่ give away นะครับ richer in-game item rewards than ever before. First up is the Treasure in the Suitcase sign-in event, 20 where you Unilog can claim a combined total of เกมที่เรารัก 20 Unilogs by signing in เก to มที่ the เรารัก Mystery Box Carnival. Wow! I didn't expect 20 such a Unilog great reward right off the bat. ไม่มีใครรักเราเท่า Reverse 1999 That's just an appetizer. There are นี่เป็น even แค่ more จานเรียกน้ำย่อยเท่านั้น unexpected prizes in store. ยังของ When the เบา new version launches, the นี่ครับ Carnival Invitation event will open too. ๆเลือก During the event, players มี can อีเวนต์ select ใหม่นะครับ a 5-star character เลือก from the Arcanist general 5 ดาว summon pool for ตัวเลือก free. เลยครับฟรีเลยครับ Players who want to acquire a เนี่ย specific มี Beacon Boom ด้วย 5-star character Balloon won't Party want to miss this opportunity. Baby Blue For น้อง X example, Tenant you can choose characters such as Bacorn Bloom or Tenant. That's right. Some players might not have got their ไป beloved กด 5-star Beacon Boom characters P yet. แบบ So พอ this เท will เต็ม be good news for them. Splendid! My list of เกมที่เรารัก Arcanist friends is growing. In addition, players can แล้วก็ also get ล็อก growth อินเพื่อได้แมตช์ materials นะครับ as ผม gifts.
For example, น่าจะเป็นของอัพน้อง I think 37แหละ most players feel that growth materials are always in short มีแมทให้นะค supply. รับ During the release period, นี่ the สุดกระ game ต่าย will ผมไม่รู้ได้ also roll out ผมว่าน่าจะ the ล็อกอินนะครับ time-limited เหมือนรอบที่แล้วอะครับ Treasure คุณ on นัท the Beach login event. น่าจะล็อกอิน Daily รายวันนะ summons ครับ will grant extra yellow 1.3 ก็ quality ล็อกอิน inside materials. ได้2รอบใช่ป่ะรอบละ That can help a lot of players ไม่ได้ล็อก save ไม่ได้ให้ time ตุ้ม on เดียวครับผม character progression. On the day the release goes live, อันนี้ an icon email will be sent to ไอ your คอนฟรีครับ in-game mailbox in Roaming in commemoration Geometry of นะครับ the release. In it, you can claim the อันนี้เป็นของรางวัลฟรีครับ เป็น Roaming in Portrait Limited Geometry นะครับผม Mystery Box Carnival คนที่พลาดแล้ว Limited ไม่ Portrait. ได้แล้วนะครับ อย่าลืม This ล็อกอิน looks like a clock hand. Is there some special meaning to it? ที่ยืนอยู่นะพี่หกป่ะ Here is Vertin strolling on top of a geometric clock on the beach. Her shadow falls on the ground, projecting itself as a clock hand. It just happens to coincide with the setting of her travels through time. When you put it that way, ดีใจจะได้บีคอนบูมสัก I ที really น้ำตา want จะไหล this portrait. บางคนไม่ได้ก็ไม่ได้นะบีคอนบูมเงี้ยเบบี้บู A big thank you to all เอ the อ players น้อง for ชาว their เงี้ย support. น้องชาลีเงี้ยเฮ้ยโค้ดใหม่อีกแล้วอะไรวะเฮ้ยเกมที่เรารักเกมที่เรารักมาแจกอีกแล้ว เกมที่เรารักโอ้ my god โอ้ my god บูพอชnumber one บูพอช number one โอ้เกมที่เรารักเดี๋ยวเอาแคปเกมที่เรารักนะครับเดี๋ยวนะมันต้องอันนี้โอเค The most central update in this new version is the soon-to-be added Chapter เป็น 5 สตอรี่ใหม่ story นะครับ and its content. In addition, the special Chapter 5 นะครับ 5 episode Prisoner of the Cave Star will กับ open, providing Chapter players พิเศษ with นะค a รับ completely The new Star perspective on events that have happened and will happen in the past, between the Foundation and that place, while Vertin and her team are on their way to the island. In this special episode story, 2 new figures from Laplace Scientific Computing Center will make their appearance. One of them is none other than the head ผม of เพิ่งเห็นว่าผมเอา LSCC, Miss เอา Lucy. น้องเซโต้ผมลงไป Miss Lucy's appearance is very peculiar. We would normally call her a robot. น้องเซโต้โดน Even บัง if นี่หว่า she is a robot, I think Miss Lucy is definitely pretty. In fact, she has multiple forms. ลู Her ซี่ beautiful face is mainly so she does not frighten others. Of course, for a pragmatist, form isขยับ just น้อง a มาหน่อย means to facilitate communication. So, is Miss Lucy also an arcanist? Miss Lucy is indeed an arcanist. She is also a steam prototype piston awakened in 1826. Looking at her form, it shouldn't be hard to see that she is a fairly high-power character. Allow me to introduce another Laplace member, ลู Enigma. ซี่อินิกมา This slightly gloomy-looking man is actually a human. As a human อยู่ใน employee เนื้อเรื่อง at ป่ะครับ Laplace Scientific Computing Center, I'm sure he must have some incredible skills. He will play an important role in future stories. We hope จะมี that you บทบาท will สำคัญในอ experience นาคต these นะครับ episodes in ลู the ซี่ game กับอิ and นิกมา discover the charm of these two 2 characters. ตัวละครนี้ This special episode serves to link the previous and upcoming chapters. It also foreshadows what will happen in chapters 6 and 7 later in อ๋อ the แล้วก็ story. อาจจะมีบทบาทใน In แชปเตอร์ addition, 6 กับ two 7 ด้วย new นะครับ gameplay modes นั่น will ก็ be คือมีบทบาท available ใน in the new เนื้อเรื่อง version. อีเวนต์ของในเกมนี้ In นะครับ previous versions, players encountered boss battles in Oh, main the boss stories battle. and version events. I believe everyone got a strong impression of the Lord of Dream. Now, in version 1.4, we will introduce a brand new boss gameplay บอส challenge, เกมเพลย์ชาเลนจ์นะครับ Main's Bulletin. Hey Regulus, why is this gameplay that even? called Main's Bulletin? Because it's the Charmaine Bank Bulletin for issuing investigation requests. Arcanists will need to investigate critters and events related to their requests. Investigation requests come from naturalists, book dealers, and collectors from around the world. They trust the Shaman Bank to store their hard-earned rewards. แล้วก็ทำคะแนนแข่งกัน After the Arcanists complete the request, they can directly claim their rewards from the Shaman Bank. So, will there be any high-level requests giving us challenges for particularly dangerous targets? Yep, there will. The best rewards can be obtained by challenging the most dangerous targets. Main's Bulletin will periodically publish new customers' requests and reports, so there will be different bosses for you to select to challenge.
Does that mean there are Go only Baru. boss level enemies in these challenges? Uh-huh. Only bosses will appear in these battle levels. By forming your team well, you can experience a boss rush that is unique to 1999. In endless mode, the investigation targets have infinite health. These formidable ทีมในฝันด้วย bosses come with special mechanics and Six- advanced ซิก transformations, 37 adding ชาลี extra แล้วก็ challenges and providing a different TF experience to your battles. ทีมสตาร์รวมดาว Not bad at all. Let me see what this new gameplay is all about. Oh, is this Regulus's apple? Technically, it's Apple 2. Hey, get away from the boat, you damn sea monster! กัปตันไล่ออกไปจากเรือ Focus on the boss battle. เอามันเตอร์ออกไปจากเรือ Although Gorgons are เรือฉัน massive and have minions to help them, เรือกัปตันเลกุป่ะ after วะ engaging เหมือน with จะ them ใช่ for a few rounds, you will notice that their actions follow a relatively fixed pattern, ทีม making ที่ them เดวิโอดีสุดละโคตรอวย This allows you ไปเขา to เน้นนะ plan เขาเน้น your team's response strategy. All right, let's have a look. อวยช่ I noticed the score in your top right corner has ำ increased. มีคะแนนด้านขวาบนแล้ว So the higher your DPS is, the higher your score? Yes, the ทำ more ดาเมจมาก damage ส you กอร์ deal ก็ขึ้น against มากครับ bosses, the นับตาม higher ดาเม you จ score. ที่ท This can lead to progress rewards based on accumulated points at the end of the challenge. Yes! We successfully beat a Gorgon in stage 1! ำเนี่ย But the Gorgon's มีเป็นสเตจ HP เลยนะ is เป็น recovering. ด่าน Because at this point, the Gorgonเป็นเฟส enters stage 2. It will gain special statuses and become even more powerful. ๆโหมดขายพี่หก Is that a shield? เน้นขาย Ears to listen. Yep. เน้นขายพี่หกเลยฮะ Gorgons generate a shield after releasing an ultimate. It needs to be broken as soon as possible, or it will deal damage to all เพราะว่า allies ดาเมจ at the พี่หก end มันแรง of the shield แล้วเราก็ต้อง line. แปะ เราต้องแปะพวกดีบัฟเยอะๆ ถูกไหม แล้วพี่หกแกก็โคตรแรง Now, ตีบอส Gorgon อย่าง has แรง entered its most powerful stage. In the remaining rounds, you not only need to survive the boss's fierce attacks, but also deal more DPS คือ to ต้องทำ achieve ดาเมจ a ด้วย higher นะคะ ที่ score. เดียวกันก็พยายามเอาตัวรอดไปจากบอสด้วยอะไรอย่างงี้ Even if you fail the challenge, the points you accumulated during the battle will contribute towards your investigation progress. ถ้าตายเมื่อไหร่ก็คำนวณตรงนั้น The score will be calculated after the challenge ends. The higher your damage points, the better the rewards. น้องตอนตุย Your เหมือน rating ไอ้นี่ is เลยอะ divided into 6 levels. ตอนตุยระเบิดตัวเอง The highest เป็นรูปสามเหลี่ยม being SS. เห็นไหมเมื่อกี้ Depending on the situation, น้อง37 you อะ can complete ตอนน้องตุย challenges ระ at เหิดกลายเป็น various สามเหลี่ยม ratings. The scores obtained after each successful clear are accumulated as investigation progress. The more you accumulate, the better the rewards. If you actively ได้ตามแต้มนะครับ participate, you can get most of the rewards. And don't worry, the replay feature helps reduce the burden of point ตัว one. นี้มันมะเร็งอยู่ครับ มีแช่ตัวละครได้ At the ล้าง same ไม่ทันตัว time, แตก we've also โอ้ prepared achievement missions for ต้อง players ล้างนะ who like ต้องหาตัวแบบ challenges. purify ลง When ไป you reach the target rating and score, you can get more rewards. Main's bulletin will continue to update the boss types and gameplay mechanics อ๋อก็ได้ in ของ future ตามคะแนนที่เรา versions ทำได้ to นะครับ improve your experience. Regulus, what's ก็ the มี other พัซเซิล new ใหม่ gameplay? เกมเพลย์ใหม่นะ Can you tell us about Puzzle it? Exploration I can at indeed. the Three Door The other new gameplay is called the 3 Doors, which will give you 3 levels of content for the first time. มี3ด่าน The titles, Letters from the Mesmers and Patient 17's record piqued my curiosity. Those are chapter titles. In the chapter 3 Door, in addition to uncovering the mystery, each chapter will reveal a different story. Now, let's go into the 3 Doors and have a look. นะอันนี้ด่านหนึ่ง How exciting! The scenes in this stage are โอ้ all ทำดีเนาะ 3D. Yep, as you can see, the scenes are much more expressive. I'm sure the whole gameplay experience will be way better. I know what's going on in your mind, โอ้ก็ดูเป็น but think about it. This is Let's turn a corner and interact with this chair. แบบได้รู้เนื้อเรื่องเพิ่มด้วย This ได้สำรวจ information เพิ่ม is ด้วย actually- กลไกนู่นนี่นั่นด้วย I ดี think ว่ะ we should leave the fun of decoding the mysteries here to the players. Okay, thanks for the heads up. I won't show the info here because the content's related to solving puzzles. แน่นอนว่าเป็นพัซ Besides เซิล the นะครับ regular scene levels, you can see that some areas have undergone special น้ำแข็ง terrain ด้วย treatment. มี For เทเลนพิเศษ example, in icy scenes, you can only move in a straight line and cannot turn.
This requires you to use specific strategies to obtain certain พื้นน้ำแข็ง items ก็จะแบบ or access หันหน้า special ไม่ได้ routes. นะครับต้องถลายไปสุดทางเท่านั้น The shortest distance between 2 points is เป็น a เมคานิก straight นะครับ line. เกมเพลย์ดู I ดีอ่ะ completely agree. Well, it looks like 37, an expert mathematician, will definitely enjoy this new gameplay. As you can see, there are a lot of interesting ideas to explore จริง in ครับ the มินิเกม design of ทำดี the 3 doors. เล่นเพลิน How is this gameplay graded in terms of difficulty? เราตั้งใจทำเลยนะแบบไม่ได้ทำ The มาส่ง focus of the gameplay remains on exploration and puzzle solving. The difficulty of levels ranges from easy to hard, with Chapter 1 easy แล้วก็ serving hard as an introductory level that can be quickly completed. Chapter 2 will be relatively easy, and as you progress to Chapter 3, both the difficulty and amount of content will increase. Will there be regular updates to the 3 doors as permanent gameplay? เป็น permanent gameplay Well, from the information I currently have, the update for the 3 doors gameplay is specific to certain version updates. Future updates will bring more stories and levels for all players. ก็คือมันจะอัปเดต After เรื่อย the ๆตามเนื้อ version เรื่องแหละนะครับ 1.4 update, the game will also introduce a new gameplay อันนี้ called เกมเพลย์ใหม่อีก anecdotes. The anecdote Anecdotes gameplay will showcase new stories of characters who เนื้อเรื่องตัวละคร rarely พิ showed เศษ up นะครับ in previous stories. อย่างแพท In the current นี้ main จะเป็น story, we ชาลี will กับ focus on โอ the ลิเวอร์ฟ็อก adventures นะครับ of สองตัว Vertin and her team. But this time, we can shift our focus to other arcanists who have stories of their own. In this new version, 2 characters, Charlie and Oliver Fogg, will be revealed in the anecdote stories. In the future, more anecdote ก็ content จะ will มีเพิ่ม be นะครับ gradually released, so you มา can เรื่อย have ๆ มา that to เรื่อย look forward to. ๆจะได้อินกับตัวละครอินกับอาคานิสเยอะขึ้นนะครับเฮ้ยน้องหน้าแดง Oh, is this the anecdote ทำไม story น้องหน้า for แดง Oliver Fogg? ทำไมน้องโอลิเวอร์ฟ็อก It หน้าแดง seems like there are many aspects of this character that you might not know yet. That's right. The story narrated here follows Oliver Fogg as he decides to apply to Cambridge University. Besides the story, each anecdote will also include a series of challenge levels. Players can obtain tickets through daily activity consumption, and these tickets can be used to enter the levels. It's a great addition to the gameplay. We hope to see more new characters appearing through these anecdote stories in the future. Me too. Besides the core content introduced in the version update, there will also be some new content and optimizations. Can you provide more อันนี้ details? อัตเตอร์ What specific content can we expect? Of course, no problem. In the new version, the UTTU Flash Gathering will also have a UTTU new theme เขา called โพลนะว่า Wandering on the UTTU อะ Shore. เรียกอัตเตอร์ไปเลย There will be many new fame cards. By participating in แฟน challenges, การ์ด you เฟรมการ์ด can ใหม่ also exchange ๆแล้วก็เป็น rewards ชุด such as ลาซอส resources, นะครับชุดต้องไห garments, and limited theme แล้วก็พอร์เทรต portraits. ลิมิเต็ดนะครับ Oh, the new แล้วก็ version will event also launch the events Set Set Sail Sail Again กับ Again Seal and Record Sealed Records. Oh, look at this photo. Did something happen to Regulus's old ship? What are you talking about? เรือเลกูรับจ Isn't บ getting more ships a good thing เรือ for a เรือของ pirate เลกูอี like กแล้ว Captain เรือรับ Regulus? จบ Of course it is. I'm just curious about where the old ship went. In the main story, due to some special reasons, Regulus's Apple II was damaged. In the Set Sail Again level, players need to participate and collect materials to help Regulus rebuild her beloved ship. Sealed Records will also bring you special stories about Matilda and Sotheby to help you better ในเรื่อง understand ของ the มาซิด้า mysteries ซา of เท the บี้ new ฝั่ง version. ขวาจะเป็นเลกูนะครับ I'm delighted to see more of these two ladies. You all probably noticed the small อ่า round cards that appeared ระ in บบ the achievement trailer. Are these badges? แล้วโชว์ได้ในหน้า Designs are exquisite. โชว์ได้ในหน้าโปรไฟล์นะ Yeah. คิดว่านี้นะครับ These are badges of wonder. เป็น In the มี new แบตด้วย version, Badge of players Wonder can earn these badges by completing various มีอะไรให้ทำละ achievements. เก็บอาชีพไม่โชว์นะครับ It ไม่อวด looks like they form a complete set of badges. Do these badges have any special uses? Smart. After collecting a complete set of the badges of wonder, it will trigger unique background effects exclusive to the โอ้ set. Then ก็คือ these cards แบบ and เนี้ยไม่ backgrounds ใช่มี can ไว้ be สะสมเฉย displayed on your personal ถ้าเก็บครบตาม profile. ได้กำหนดอ่ะมันจะมี A แบ็กกราว brand ด์พิ new เศษด้วยนะครับ island-style แบบเมื่อกี้ wilderness แบ theme ช pack, Thoughts of the Sand, will also be launched อันนี้ in Wilderness version ใหม่นะครับ 1.4. Everyone is Top of the welcome Sand to visit the สวยมาก island. ขอแพทนี้นะ Yeah, I know. Everyone but me. Anyway, at the same time, the new version will bring a series of optimizations to the Wilderness gameplay. Currently,
4 planned saving slots have been added to the wilderness, making it easy for everyone to save multiple sets of อ๋อ plans. เพิ่ม capacity เป็น 150 ละดี The wilderness island capacity will increase Payment from conflict save ได้ดีมากเลยนะครับ 120 to ดีมากดีมากดีมาก 150, allowing players ทำให้ more รู้สึก freedom to build their own อยาก build wilderness. wilderness The sharing ได้ feature for ได้ the ดีขึ้น wilderness นะครับ is รู้สึกอยาก currently บิวได้มากขึ้น under เพราะตอนนี้คือ development จัด and is ลำบากจัด expected เหนื่อย to be implemented in future versions. Stay tuned. ตามนั้น โค้ดพี่6ครับผม เย่เกมที่เรารักครับผม Six the perfect number นะครับสรุปคือมี3โค้ดหรือเปล่าหรือมีมากกว่านะ เกมที่เรารัก ก็คือเป็น perfectionist แหละ พี่6อ่ะพี่6เขาเป็น perfectionist แบบเกมที่เรารักผมแปะให้ละ In this program, we provide a detailed introduction to the brand new characters that will be debuting in version 1.4, พูดถึงเรื่องตัวละ as ครทั้งหมด well แล้ว as rich and interesting new gameplay and loads of rewards. แล้วก็เกมเพลย์และของ But ราง we วัล still ต่างๆ have มากมาย lots of surprises left แล้ว for ก็ยัง you. มีเซอร์ไพรส์ยังเหลืออยู่ Right. Are you curious Cool. about what kind of people are behind Reverse 1999? Yep. So we Ale, ơi. invited a few of the game's core production staff to explain how they created this popular retro-style game. Without further ado, here is a mysterious image from the Reverse 1999 developers. จากผู้พัฒ Oh, นา don't เกม worry. ฮะ They're a friendly, quirky รูป bunch. ลับจากผู้พัฒนา I'm เกม sure จาก you'll เด็บ like them. อะไรอะเฮ้ยเซอร์ไพรส์อะไรจากผู้พัฒนาเกม海外的玩家们，大家好！没想到那边以这样的形式跟大家见面了。我是 แปลกดีได้เจออย่างนี้ ฉันคือตะโกะโปรดิวเซอร์และฉันคือ Factory Head นะครับ คนจัดการเรื่องเนื้อเรื่องแล้วก็สตอรี่ต่างๆอันนี้เป็นอาร์ตไดเกสแคทน่ารักครั้งแรกที่เราได้มาออกมาพูดคุยกับผู้เล่นที่ Global อยากจะขอบคุณทุกคนที่สนับสนุน Reverse 1999 ตลอดมานะครับ เหมือนว่าก็จะมีช่วงเวลาถามตอบนะ แต่ก่อนหน้านั้นเราจะมาคุยเรื่องเวอร์ชันของเรากันก่อนในเวอร์ชันนี้เราก็จะส่งมอบแพทนี้ให้คุณนะครับก็เป็นการอัปเดตแรกที่ค่อนข้างใหญ่นะครับครั้งแรกที่เรากลับมาอัปเดตกับเนื้อเรื่องหลักนะครับเวอร์ตินแล้วก็เพื่อนร่วมทีมของเธอก็จะเจอกับการผจญภัยครั้งใหม่เนื้อเรื่องใหม่ตัวนี้ก็จะมีผลกับเนื้อเรื่องทั้งหมดนะที่เกี่ยวข้องภายในเกมเลยนะครับตัวละครใหม่ยุคใหม่เวอร์ชันนี้ก็มีการปรับเปลี่ยนเพื่อเพิ่มประสบการณ์การเล่นกับคุณแบบใหม่ๆนะครับเกมนี้มีไวจังวะ我们想要尝试一下回头望向过去，因为跟当下เหมือนว่าเขาก็ย้อนไปดูในยุคอินเทอร์เน็ตสมัยก่อนอะไรเงี้ยช่วงยุคที่20มีสิ่งที่มันมีเสน่ห์มากๆอะไรเงี้ยต้องการเอาวัฒนธรรมต่างๆที่เป็นอดีตมาเล่นมาเล่าในเรื่องนี้ไพเรตเรดิโอแจ๊สบลาบลาซึ่งมันก็ส่งผลมาถึงทุกวันนี้นะครับแล้วก็สร้างเรื่องราวต่างๆเนี้ยเพื่อไปสร้างเป็นตัวองค์ของเนื้อเรื่องประกอบต่างๆนะครับเจอในการสร้างเนื้อเรื่องของเขาเลยในชื่อเขาเนื้อเรื่อง1999สิ่งที่เรามองไปในอดีตนะครับแล้วก็มองเป็นสิ่งที่เราคาดหวังว่าเนี่ยจะเกิดขึ้นในอนาคต美术方面颜色比较重要，我们摒弃了传统游戏那种比较鲜亮华丽的颜色。然后取了电影式的比较写实。ผมไม่ทันละผมขอไม่แปลแบบสดแบบยังเก่งไม่พอขอสรุปเลย不光是颜色游戏中的一个角色的 Live Ready 的演绎方式เรื่อง Live 2D ของเขาด้วยเรื่องหน้า Cinematography แล้วก็การใช้เพลงทำงานอย่างหนักมากที่ให้มันดูแบบดูเหมือนจริงและซีเรียสมากๆนะครับคือบรรยากาศที่เราจะสร้างขึ้นมาให้มันรู้สึกว่าเหมือนมีการดูเป็นหนังอะไรอย่างนี้ตัวละครตัวโปรดทีชอบน้องทีก็น่ารักนะชอบนิกบัตทอม他的台词和故事都是非常有典故的，然后包括他的配音配的超级好。ชอบเสียงพากย์ด้วยแล้วก็ชอบเกสแคทชอบตัวเองครับอัดใดเราเม会的，
เนี่ยคนที่พูดถึงคนที่ชอบเนื้อตัวละครอาคานิสต่างๆนะครับมันจะมีอะไรที่จะมาช่วยเสริมเนื้อเรื่องให้มันแบบเจาะลึกกับตัวละครที่เขาชอบไหมอะไรอย่างนี้我们也会有更多隐藏的势力和阵营会被逐渐的揭露出来，他们会跟现在现有的角色和阵营一块一起构建起1999最完整的世界。แล้วเพิ่มแบ็กสตอรี่ด้วยนะครับก็รอติดตามได้เลย1999融入了我们很多喜爱的文化和元素，我们非常希望能够跟玩家讲述一个คือเราแคร์เรื่องเนื้อเรื่องมากนะเรื่องสตอรี่也希望大家能够感受到我们这些角色和อยากให้ทุกคนได้สนุกกับตัวละครตัวละครและเนื้อเรื่องมากขึ้นอะไรอย่างนี้เราพยายามทำให้ดีที่สุดนะครับก็จะมีตัวละครน่าสนใจหลายๆตัวมาเพิ่มแน่นอนนะเราติดตามได้เลย那我们就下次再见啦แล้วเจอกันเหมือนครั้งแรกเลยไหมที่ developer ของที่ฝั่งจีนเขามาคุยกับ global นะครับ So cool. The people who are in charge of developing the game are really creative. It's great to have them on this program. I feel like I still have a lot of questions. ยูนิคมากนะการออกแบบตัวละครเซตอัพมันต้องรีเสิร์ชอย่างมากนะครับ Characters and backstory of 1999 are so engaging. In the future, we will bring you all kinds of inside information and secrets about the game. Amazing. Hope to see you all again soon.And on March the 16th, 2 weeks after the version update, there will be a distinctive musical performance. เป็นแฟนคอนเสิร์ต Musicians and singers from all walks of life will come together มีไลฟ์แฟนคอนเสิร์ต to perform fantastic renditions of the game's music, including the popular character EP series and classic original soundtrack มิริกุเวอร์ตินโซเนโต We are fortunate to have invited so many popular and powerful creators. วันที่16 เดือน 3 Each of them has a unique personal style and charm.Wow. We are sure they will give us a fantastic performance. Right? I can't wait to hear my favorite song, Regulus again. The guests also include musicians who wrote original songs for this performance. I mean, hey, could there be anything more exciting than seeing people passionate about creating music for 1999? Oh, just thinking about it makes me want to dance. The music program will be live streamed on the official YouTube channel. ไลฟ์ในช่อง YouTube นะครับวันที่16นะ Speaking of music, I remembered something very important. No music, no life. Since the beginning of last year, we have launched many different styles of music EP videos, and we have also received lots of comments and messages from players showing their love. Well, here's some more good news. A reverse 1999 music label is coming soon. แผ่นเสียงเหรอ 1999 Records.The 1999 is an official record label เหมือนเป็นค่ายเพลงนะเป็นค่ายเพลงฮัลโหล including the background music that appeared in the story chapters, theme music from event versions, character EP, and so much more. ค่ายเพลง If you see this name, it is our game's music เนี่ย label. มา The music of Reverse 1999 will be available on Apple Music, Spotify, and Pandora. ทั้ง3แพลตฟอร์มนะครับ Apple Music, Spotify กับ Pandora นะ on official social media for more Music information. platform We are sure that our future music ดีมากนะเพราะเพลงในเกมนี่ดีมากนะครับ What's even more exciting is that physical Reverse 1999 merch เพลงดีจริง will also be available. The following images will give you a glimpse of our fabulous merchandise. มีเมอร์ชด้วย What kind of merch will they be? Let's take a look.เฮ้เมอร์ชกูสไมล์เมอร์ชนะครับอันนี้เมอร์ชเมิร์ดน้องเซน้องซอนเนโต้น้องซอนเมิร์ดน้องซอนมูงื้อน่ารักเมิร์ดน้องซอนนะครับดอยน้องซอนนี่ไงมีปากกาด้วยพาร์ทพิเศษนะครับหน้าเขินอายแล้วก็มีหนังสือพิมพ์แล้วก็มีแบ็คกราวด์ชีทด้วยโอ้โหโทดีเทลดีจัดเนี่ยถือหนังสือโอ้ของต้องมีไหมสำหรับแฟนเกมของต้องมีดอยน้องซอนนะครับออเดอร์พีเรียดมิดไม่ใช่มิดหมด38อันนี้กรอบรูปเวอร์ตินป่ะเนี่ยใช่ป่ะนี่ไงกรอบรูปเวอร์ตินเป็น 3D เป็นปิม 3D นะครับสวยมากผมเคยไปโพสในกลุ่มรีเวิร์สแล้วรอบนึงเขาเปิดพรีแล้วนะครับที่เผาอันนี้น่าจะเปิด global pre order นะครับสวยจริงๆแชทสวยจริงๆเป็น 3D frame นะครับสวยมาก
นี่ก็อวยน้องซอนอย่างเดียวเลย showcases her personality even more. Vertin's 3D frame is also fantastic. The creativity of the model fits the impression of the กรอบรูป character. เวอร์ตินก็สวย OMG. It's OMG. like looking at Vertin herself. เหมือนเวอร์ตินตัวจริงเลย So good. I love them both so much. But where can I buy them? น้องไปซื้อที่ไหน Good question. นี่ I'm ซื้อ sure ได้ a lot ที่ of players will be Guzmine นะครับ wondering the same thing. สลับดอย In น้องซอน collaboration with GSAS, the Sonetto figurines are now available for เนี่ pre-order ยพรีออเดอร์ online. ที่กุสไม Go to the designated ใคร online อยากได้ไปจัด channel เลย to ครับ pre-order ดอยน้อง so ซอน you can get one as soon as น่า they รัก go เวอ on ร์ sale. In collaboration with แล้วก็ APEX, the อันนี้ Vertin 3D APX frame Toy is นะครับ also เป็น global available for pre-order นะครับ pre-order online. อยู่ที่ APX Toy จะได้ไม่ต้อง So ไป I can pre-order มุดไปโหลด both ที่ items เต๋าเป่า right นะครับ now? เพราะที่เต๋าเป่าก็พรีออเดอร์ไป Please พักหนึง note แล้วนะครับ that pre-orders for the Sonetto อันนี้เป็น pre Nendoroid ของ and Global Vertin 3D frame will close in mid-March. สวยมาก Make sure you don't miss out. There are so many unique arcanists in the backstory of 1999. I really hope to see ของต้อง more มี merch of them in the future. ของต้องมีอีกนะ Haha. Well, since you brought that up, I have to mention that there will be 1/7 skill figure collaboration figure. merch with APEX for Tooth Fairy โอ้ and Drevis ดู the ริส Third. กับทูธแฟ So รี่นะค stay รับ tuned to our official social media and Coming you soon, won't eh? miss out on the updates. แล้วดูริสสวยได้ไงประเด็น The แล้วก็ 1.4 webpage event อีก goes live อะไร on อะ February 26th. Follow the guide หาตัวเลข and complete the measurement questions อ๋อเป็น to เป็น measure อีเวนต์ your พิเศษนะครับ member. Complete the หาตัวเลข event ของ to คุณ obtain 60 เป็นเว็บ drops อีเวนต์นะครับ and more ได้ของ growth ตามนี้เลยนะ มี materials. material แล้วก็มีเครดดรอปให้นะครับ Hope to see you there. A call for reverse 1999 art will also แล้วก็ open มี on the art art contest platform นะครับ Pixiv. If you are interested ของ in รางวัลป่า creating art 10,000 related to เหรียญ reverse ดอลลาร์สหรัฐนะครับ 1999, then this is a ใครที่ great เป็นอาร์ติส opportunity สามารถ for ไป you จอยได้ to นะครับ show off your skills. เป็น illustration We hope contest you'll join us. And now the VAs will bring you their sincerest congratulations. Here you go. Enjoy. อ๋อ นี่เป็นผู้ชนะใช่ไหม น่าจะเป็นของเก่าใช่ไหมน่าจะได้ชนะไปแล้วนะครับอันนี้เขาให้โชว์ให้ดูละ Hi, it's Emily Stranges, and อันนี้ I Emily voice Stranger 37, and it คน has ให้ been เสียง my absolute pleasure to 37 bring นะครับ life to this character. คนเสียง It's been 37 such a joy to voice 37. She's น่า full รัก of life, full of เต็มไปด้วยชีวิต energy, ชีวาเต็มไปด้วย and พลัง that's the งาน type of character I love to embody. This character เป็ has นตัวละครที่นึก reminded ถึ me ง of ฉันตอนวัยเด็ก childhood, and it's brought เขาน่ารัก out อ่ะ so much fun and expression, เขาเอา and I'm just so glad I VA get to มาคุย share ด้วย it อ่ะ with you. น่ารักเนาะ This project has been years in the making, and I'm so มอบคุณ excited ค่า to ของการเป็น finally อาชีพ get อ่ะ to ดี share อ่ะ it with you all. Thank you to everyone who ขอบ worked คุณ on it. ทุกคนที่ See you in ทำงาน the กับเกม game. นี้เจอในเกม You're back. Of course you are. เนี่ย Because this place นี่ไง was เสียง the origin. เสียง 37 Hi, players Zach for Morris. the 1999 global server. This is Zach Morris. แซคมาริส the ครับ voice of ผู้ให้ Six. เสียง Six I want to thank you all อยากขอบคุณ very ทุกคน much for ที่ playing this game. เล่นเกมนี้ and แล้วหวังว่าคงจะ hopefully ปลดล็อกตัวละครผมนะครับ And if you did, แต่ I ถ้า hope you ทำ enjoyed ก็ playing it. ถ้าปลดล็อกแล้วก็ I just wanna ขอให้ say ส a นุกนะ massive thank you to ขอบคุณ everyone ทุก on คน this มากๆเลย project ที่สนับสนุน and โปร for เจกต์ making นี้ it และทำให้มันเกิดขึ้น I hope you all enjoy หวั the งว่า new ทุกคนจะ event. สนุกกับอีเวน Happy ต์นี้ Mystery Box Carnival. Happy Mystery Box Carnival A spinning wheel is meant to turn นี่อันนี้เป็น around, just like fate is bound to happen. voice line ของ In many cases, Six we don't have a choice. เสียงโคตรหล่ออะเสียงแบบสุขุมมากอะ Hey everyone, I'm Raylim, and เล I ลิม voice ผู้ให้เสียง Annette. ซาเนโต้ครับ What I love most about her is she's เนี่ย hardworking สิ่งที่ชอบ and ซาเนโต้คือ super เธอเป็นคน lovely. ทำงานหนักมากแล้วก็น่ารักสุดๆเลย as well. เดี๋ยวก็เล่นในเกมด้วยเหมือนกันนะอยากจะขอบคุณทุกคนที่มอบความรักและการสนับสนุนให้กับเกม แต่ก็ตื่นเต้นอดใจไม่ไหวแล้วจะเห็นการผจญภัยใหม่ๆของซาเนโต้ไปกับไทม์คีปเปอร์ Hope you all enjoy Verton's brand หวัง new ว่า adventure ทุกคน as คง much จะ as สนุก I กับ do. การผจญภัยใหม่ๆของเวอร์ตินอย่างเช่นฉันเป็นนะ I was taught in this way. เสียงน่ารักมากอ่ะ Hello, นี่ my ไคน่า lovely รีฟส์ครับ listeners. I'm Karina สวัสดี Reeves, the voice of ผู้ฟังที่น่ารักของฉัน Regulus. ฉันคือแคริน่ารีฟ It's been such a joy to พูด share เสียง the เลกุ same special journey with Regulus and her friends. การผจญภัยที่ And ยอ I'm ดเยี่ยมของการ sure we're about ผ to จญภัยของพวกคุณ explore more in the แล้ว upcoming ก็หวัง new ว่าจะได้ version. This ผจญภัย brave เพิ่ม little ขึ้น pirate gets แต่ to ต่อไป sail on the seas again เจ้าสัตว์ตัว and น้อยก็คงจะ embrace ต้อง new แล่นเรือไปอีกครั้ง แล้วก็เจอผจญภัยครั้งใหม่ You know how much she loves the seas because drift on the sea, go on a radio spree, attack all the new things forever and ever. เสียงดูซนๆเนาะHello players, I'm Alexandria Alexandria Boyagiev, the Boyagiev voice of Tooth Fairy, and I'm คน super พากย์เสียง excited TF to ครับ meet you all. ตื่นเต้นที่ได้ I've เจอ had พวกคุณทุก such คน an amazing time singing songs, hunting มีช่วงเวลา teeth, เจ๋งๆใน and การร้องเพลง consuming tooth fairies as part of แล้วก็ได้กิน delicious diet.
ทูตแฟรี่ด้วย ไม่สามารถที่จะพูดได้ว่าเป็นเกียรติมากแค่ไหนในการมีส่วนร่วมก็บอกว่าจะได้ทำการผจญภัยร่วมไปกับตัวละครตัวนี้ขอบคุณที่เล่นเกมนี้ Reverse 1999แล้วก็เดี๋ยวจะเก็บลูกอมให้ด้วยเลยนะเสียงแบบคลามมากนะเสียงเทียบเขาจะแบบคลามน่ารักมากเลยอ่ะเสียงทีเอฟอะแล้วตอนร้องเพลงในเกมเสียงนี่คือแบบ The new Reverse 1999 Mystery Box Carnival ดูเขารู้ว่าเขาใส่ใจ Voice Actor will be available after February 29th. Players can then experience the latest content and gameplay for themselves. I'm really curious about the story in the new version. Can you tell me a little bit more? Pretty please. Uh-huh. I thought you'd say that. Oh, so there really is something new you haven't told us. What are you hiding? อะไรอะแอบอะไรไว้ Are you ready? พร้อมยังอะไร As a finale for tonight's program, check out the new animated trailer for 1.4. เทเลอร์ใหม่ในแพท 1.4 เยอะไว้ลายนี้เยอะจัง It's either a kind of arcane skills we're not able to detect, or the moment we stepped onto this island, we've been trapped in a tremendous ritual. Which means we need to find out the truth. Virgin, can you see it? โอ้ทำโคตรดีอ่ะ OMG, can I really watch it? เป็นแอนิเมชันของ 1.4 นะครับแอนิเมชันใหม่ของเขาบอกนะ Oh, I can't wait to visit the island. I know version 1.4 will be worth the wait. งานดีจ้ะ Feel free to share your feelings in our comments below. Don't forget to follow this official channel, อย่า as ลืม well ติ as ดตามช่อง X ทาง and Official ด้วย Facebook, for the latest information. X และ Facebook Even though we aren't done playing, this program is drawing to a close. Hope you enjoyed the show. จบแล้วนะครับ We appreciate your continued support. Reverse 1999 will keep bringing you higher quality game content. หวังว่าคนจะส Stay นุกกับ tuned for the upcoming new version, The Prisoner คุณ in ภาพ the สูง Cave. จากเรา I look forward to seeing everyone again. All right. เอาล่ะ That's the end of today's program. หมดแล้ว Thanks for your support, ขอบคุณ everyone. สำหรับการสนับสนุนพวกเรานะทุกคน โอ้เกมที่เรารักว่ะแชทเฮ้ยอะไรอ่ะโอ้ทำโคตรดีเลยอ่ะคือดีใจให้รู้จักเกมนี้ไว้จริงๆเกมทำโคตรดีอ่ะเพลงเอพิโซด 1 ของ1.4ไทยญี่ปุ่นทำเป็นภาษาญี่ปุ่นด้วยครับโอ้ขอบคุณคุณแอนเดวี่ด้วยนะครับเดี๋ยวผมลองไปฟังดูอันนี้เซสชั่นหมดแล้วนะครับทุกคนนะสุดยอดเกมที่เรารักจริงเป็น1 ชั่วโมงที่คุ้มค่ามากคือได้รู้ทั้งเกี่ยวกับรายละเอียดของในเกมนะครับที่จะอัปเดตกิจกรรมต่างๆฟรีบี้ของแจกได้รู้จักกับ Voice Actor แล้ว Voice Actor หรือว่าคนที่ให้เสียงตัวละครก็มาคุยกับเรามันเป็นอะไรที่ฟูลฟิลมากนะดีมากเลยรู้สึกว่าเขาใส่ใจกับในคอมมูนิตี้ของเขากับคนเล่นเกมของเขาอะทางบูมพอร์ชนะครับโอเครู้สึกตื้นตันใจรู้สึกตื้นตันใจแล้วก็รู้สึกตื่นเต้นมากนะครับที่จะได้เล่นในแฟก 1.4 นะครับในอีกไม่นานนี้นะครับเพื่อเล่นได้2 วันที่คุยกัน36 กับ 37ตัวละครตัวเลขชื่อตัวละครครับคุณบรูมันคือ37ครับน้อง37ตัวละครผู้หญิงนะครับแล้วก็6น้องพี่6นะครับเป็นตัวละครในเกมครับเป็น6กับ37ครับชื่อตัวละครนะทำดีๆแบบเกมทำได้เยอะด้วยใช่โหแล้วดูดิโอ้ทำดีจัดกรอบรูปเวอร์ตินใครโดนไหมครับกรอบรูปเวอร์ตินผมอาจจะไม่ใช่ติ่งน้องซอนแต่ว่ากรอบรูปเวอร์ตินดีเกินไปนะครับต้องของทางญี่ปุ่นก็ต้องคุยกระจอยพ่นจอยเดี๋ยวผมไปย้อนดูของญี่ปุ่นนี่ว่าแต่ปริโมเยอะขึ้นกูก็หายเยอะ พอเข้าใจนะบางทีลินโมง่ายไปก็ไม่สนุกยากไปก็ไม่สนุกนะผมว่ามันเป็นจุดท้าทายของผู้พัฒนาเกมทุกเกมเลยนะครับเกมที่มันเป็นมีเขาเรียกว่าไงมีเมคานิกที่มันท้าทายบางทียากไปคนก็งอแง
ง่ายไปคนก็เบื่อนะครับผมว่าก็มันเป็นช่วงๆเนาะให้มันยากบ้างง่ายบ้างสลับกันไปก็โอเคนะครับซื้อครับโดนใช่ครับตามคุณเมลเลยครับที่เขาบอกว่า6กับ37มันคือแพท 1.4 เนี่ยเราจะได้ไปสู่ในเซตอัพปี2004ใช่ป่ะ2004 2007น่าจะ2004นะที่เป็นเซตอัพเดี๋ยวคนที่ไปอยู่ที่เกาะนั้นแล้วก็เป็นโรงเรียนและตรงนั้นเกาะนั้นก็คือตัวเลขเหมือนตัวเลขคือชีวิตนะครับรีโมทถ้าเล่นได้แต่ในเกมมันก็ได้ต่อเรื่อยใช่ครับง่ายไปก็ว่างเหงาเปล่าใช่ไหมคุณชิมันจะง่ายไปมันก็เบื่อยากบ้างก็สนุกดีนะครับให้มันผัดไปผัดมาผมโดนน้องเห็ดเทสลาโดนกูดคือกูดก็ทำถึงด้วยเนาะกูดก็ทำถึงด้วยนะครับนี่เพลงจะจบแล้วน่าจะใกล้จบไลน์ละโอ้เกมที่เรารักป่ะโอ้โหโอเคไลฟ์จบแล้วนะครับอุ้ยมาหน้าจอ exchange code แชทก็รู้หมดสิว่าเรารอรีดีมโค้ดนะ เราก็รู้กันหมดสิว่าเรารอดักโค้ดอยู่วะ แม่อันนี้เป็นตัว ID ผมเองนะครับ ID ผมเองที่เล่นภายในเกมนี้นะครับก็สินสอด37เนาะผมมีให้เท่านี้แต่ว่าผมไม่รู้ผมจะเติมเพิ่มเปล่านะผมไม่ชัวร์นะครับอันนี้คือ ID ผมเองนะครับผมดองไว้เนี่ยผมดองยูนิล็อกไว้45เพชรอีก13,000ผมไม่รู้จะฝันไปไกลเกินไปหรือเปล่าที่จะได้พอร์ต3นะครับแต่ถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรไม่ได้ก็ช่วยไม่ได้สิบัตรเครดิตไอ้น้องนะแบบอวยน้องนะครับอวยน้องนะครับโอเคนะครับอย่างไงวันนี้ขอบคุณทุกคนมากนะครับที่มาร่วมสนุกกับในไลฟ์ของเรานะครับที่เป็นโคสตีมออฟฟิเชียลนะคือผมเป็นครีเอเตอร์ของทางฝั่ง Reverse 199ด้วยนะครับแต่ทีนี้ผมเองไม่ได้มีทำหลายอย่างนะครับเลยแบบอาจจะไม่ได้มาเป็นกิจลักษณะอะไรเงี้ยแต่เราจะมาเรื่อยๆนะครับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่มาร่วมไลฟ์สตรีมสนุกไปกับเรานะครับในตัวของ Reverse 199นะครับขอบคุณอีกครั้งนะครับอย่าลืมกดไลค์ด้วยถ้าเกิดว่าชอบนะสนุกกันแล้วเดี๋ยวเราเจอกันนะครับในแพท 1.4 นะครับขอให้ทุกคนโชคดีโชคดีมีชัยโชคชัยมีวัวขอให้ได้ต้อง37พี่6ได้เยอะนะครับขอบคุณทุกคนครับสวัสดีครับบ๊ายบายเจอกันครับผม